rowa neng Indonesia nèka, bânnè man-ka'amman, rata-rata hokom nèka malarat sè adil. Anapa? Iyâ bâdâ dâ' iyâ nèka jârèya. Bâdâ tep-kettep bâdâ iyâ. Bhender. Akhèrra sè sala èangghep bhender, sè bhender èangghep sala. Sè bucco' kalowar, sè sala sakonè' maso' ka hokoman. Bâdâ tadâ'? Sè penting bâdâ, siap. Pèssè. Mon la ècapo'. Hokoman 20 taon, karè 7 taon. Ècapo' pèssè. Pèssè nèka menghidupkan jiwa. Wah, mon capo' pèssè, aghuli, Pak. Aghuli. Maghi dinna' aghaleddhek, Pak. Pajhubâ'in orèng mon nya' pèssèna. Oh, wah. Mon ta' ètabâng, yâ, bân sè nyer-ngennyer jârèya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè abdhina molja'aghi para habaib, para masyayikh, wabil khusus Al Habib Abdullah bin Abdurrahman Ba Ali, sè molja sadhâjâ ustad, wabil khusus Al Ustad Saniman, èngghi, sareng ustad-ustad sè laèn, sè molja Bapak Kepala Desa beserta sadhâjâ aparatur, sè molja Ketua Panitia Penyelenggara beserta segenap ca-kanca kapanitiaan sè malem arè samangkèn mabâdâ acara pangajiân dalam rangka menyambut Isra Mi'raj sekaligus haul sesepuh. Sè molja sadhâjâ warga masyarakat, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Pertama, alhamdulillah, malem mangkèn kaulâ bân ajunan ghi' èyèdhinè sareng Allah melanjutkan acara pengajian, mengingat molaè ghellâ', molaè dhâri parjhâlânan kaulâ dhâri Madhurâ. Kaulâ ghi' ngèssè pangajiân ghellâ' pokol 2 neng è Sampang, toron korang langkong satengnga 4, berangkat ka Probolinggo nèka. Selama di tengah perjalanan sampè' kanto, èrus-durus bân ojhân. Kaulâ padâ mèkkèr kèya, sèra sè bâk saktè sè nyaranga, mon Jhâbâ Madhurâ nga' panèka. Tapè ternyata ghi' èyèdhinè bân Allah. Ghi' bhuru kaulâ ambu neng Yeppom, terro èma' ambu ojhân. Bân dâpa' ka kanto, alhamdulillah, ka'dinto ta' ojhân, malar moghâ terrosa berlangsung aman, salamet, lancar. Amin. Para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi, mengingat peristiwa Isra Mi'raj, ka'dinto walaupun terjadinya bulan Rajab, karena ka'dinto niatta adalah menyambut, mungkin sè ngonjhâng bulan Rejjeb ta' nemmo. Ta' nemmo, akhèrra èpaksa'aghi nemmona malem mangkèn. Dhâddhi akhèrra la kadhung abâ' niyat mabâdâ'â bulân Rejjeb, dhâddhi pagghun menyambut. Tapi tidak ada masalah. Yang penting nilai-nilai nèng è Isra Mi'raj ka'dinto bisa èlaksana'aghi. Para rabu, Isra Mi'raj ka'dinto diawali oleh berbagai peristiwa yang terjadi kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, terutama adalah di situ dikenal dengan tahun kesusahan. Taon kasusahan ka'dinto èsebbhut taon kasossa'an, mengingat Nabi Muhammad ta' bu-ambu ècapo' musibah. Keluarga dekat Nabi bânnya' wafat. Wafat tong-settong, tong-settong, tong-settong. Sebagaimana kita ingat bahwa peristiwa ini bukan peristiwa Madinah, tapi peristiwa Makkah. È bâktona ka'dinto, para tarètan, Ghustè Kanjeng Nabi ghi' parpa'an ka'-pelka'an dukungan. Ka'-pelka'an dukungan, sanget to-bhutona dukungan. Dukungan untuk apa? Dukungan untuk perjuangan Nabi Muhammad. Tapi ternyata Nabi Muhammad ka'dinto ditinggal oleh keluarga besar satu per satu. Rajina sèdhâ, majhâdhi'na sèdhâ, sè ca'èpon orèng Madhurâ, sè dhâddhi tabing dhâdhâna Nabi Muhammad, pendukung Nabi Muhammad, sèdhâ ghântong-sèttong. Nah, karena ampon sè dhâddhi tabing dhâdhâna Nabi Muhammad ka'dinto sèdhâ ghântong-sèttong, maka orèng sè bâji' dâ' ka Nabi Muhammad ka'dinto, para rabu, sajân sara. Sajân sara. Di mana Nabi Muhammad ka'dinto ingin meminta dukungan. Bâdâ sa'duduwân soro berangkat ka Taif, mangkat ongghu ka Taif. Tapè dâpa' ka Taif ka'dinto bukan mendapatkan dukungan, malah justru mendapatkan lemparan batu sampai berdarah-darah Nabi Muhammad. Kaulâ sanènga' ka nèka. Sanènga' ka lemparan batu sampai berdarah-darah. Kaulâ nèka ghun dhâddhi tokang pidato, la aromasa lesso, ta' rèng todus. Èngghi, kan? Nabi Muhammad la abâbâddhâghi parjuwangan. Dhâddhi mangkèn ka'dinto ampon tinggal menikmati, sudah banyak orang yang beriman. Nabi Muhammad nèka dakwahnya bukan berdakwah kepada orang yang beriman, tapi berdakwah kepada orang yang tidak beriman supaya beriman. Muslim nèka kan bhunten nè, berdakwah kepada orang yang sudah beriman. Untuk apa? Untuk selalu kuat keimanannya dan untuk konsisten dalam menjalankan keimanannya. Nèka sèttong. Berarti la ghâmpang, ampon. Dua, pada waktu itu, Nabi Muhammad ka'dinto berdakwah, para rabu, tidak di zaman medsos. Tidak di zaman media sosial. Dhâddhi bânnya' orèng ta' kennal ka Nabi Muhammad, nèng-onèng Nabi Muhammad mengumumkan Nabi, betul? Mengumumkan Nabi dan mengajak ke agama. Ma' ta' ètentang bân orèng. Sedangkan mangkèn zaman medsos ampon. Embiyan ka ka'anto nèka bânnè ta' kennal Muslim, ghun terro tao ka orèngnga. Èngghi, kan? Ghun tao ka orèng. Dhâddhi ghâmpang mangkèn nèka. Nabi nèka berrâ'. Kendaraan pada waktu itu, kendaraan ghi' kendaraan ghi' kassa jhârân, onta. Panasnya luar biasa. Ghi' bâng-tabâng moso. Muslim mobil, mon. Lebbi sèdung-tèdungan salang patoros. Bân jhâlânna la nyaman, bâdâ tol, ghâmpang. Kaulâ lambâ' ghi' buru dâpa' ka Madhurâ, jhâ' pas bângal-bâbângal onjhângan ka ka'ènto lem-malem dâri Madhurâ berangkat 3.30, lobâr. Dhâng-kadhâng berangkat ghu-lagghu ka'ènto dâpa' mon ka Jember, mènabi dhimèn ka'ènto dâpa'an kol 12 malem. Èngghi anapa ghi' lèbât kapal. Mangkèn jhâ' rèng lèbât tol. Jhâ' kaulâ ghellâ' 3.30 dâri Sampang. Kol 4 dâri Sampang. Dâpa' ka kanto nèka. Ghi' ta' 8.30. Nyaman ampon. Dhâddhi, lè bherri' kemudahan, kemudahan, kemudahan. Bi' ghi' ngoca' malolo ta' nyaman, ghi' ngoca' lesso. Berarti manossa nè jhât sang-mosangè, ro. Bhender, ghi? Nga' ri-bâri'ân panas tar-centaran ghi' musim kemarau. Kajâ' sè èdâi. Pangajiân, sambi negghu' dus. Sambi apèsowan. Wah, panas adâ' iyâ. Ngabâssaghi kèyaè polana èberri' kipas neng attas. Bâh, ngoca' lem atèna ro, atek-krettek ro. Nyaman dhâddhi kèyaè. Sala neng è adâ' bâdâ sè èènoma. Kadhâng-kadhâng ghi' berri' jhâjhân, berri' wa'-buwa'an. Wah, ghi' berri' kipas, kajâ' nyaman dhâddhi kèyaè. Wah, ghi' toju' neng korsi lembu. Engko' sala neng bâbâ, wah, ghi' paè-kapaèyan. Iyâ, salana sapa ta' dhâddhi kèyaè? Ghellhu rè ghellhu. San samangkèn san lo' ojhân malolo. Apa? Kajâ' pèsowan. Wah, bilâ sè kerrèngnga sassa'an mon ngari. Nah, dhika. Wah, bilâ sè kerrèngnga sassa'an mon ngari. Jhâ' iyâ bâu sassa'an ta' kerrèng. Kalambhi nga' rèya bâu. Wah, pokokna kabbhi bâdâ. Berarti jhâ' tadâ' seddhengnga manossa. Anapa ma' tadâ' seddhengnga? Terlalu banyak kemauan, terlalu banyak keinginan. Tapè bi' Nabi kaulâ bân panjhennengngan belajar kepada sejarah masa lalu, bahwa mangkèn ka'dinto ampon nyaman, maka kaulâ bân sampèyan insyaallah rajâ sokkorra bân korang serrona. Sehingga Abdullah ibn Mubarak pernah menjelaskan dalam satu kitab bahwa Siyarus Shalihin jundun min junudillahi ta'ala yutsabbitullahu biha quluba ibadihi. Ceritanya orang-orang soleh itu adalah salah satu dari sekian bala tentara Allah yang akan mengokohkan hati hamba-hamba Allah. Kama qala Allahu ta'ala fi kitabihil azizil karim, "Wa kullan naqussu 'alaika min amba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adak." Shadaqallahul azim. Masing-masing cerita nabi-nabi sebelum kamu itu, Muhammad, aku ceritakan kepadamu. Supaya apa? Untuk mengokohkan hatimu. Dhâddhi Nabi Muhammad ka'dinto ècarèta'è jhâman sè lambâ'. Nabi-nabi sè dhimèn ka'issa' ècarèta'aghi ka Nabi Muhammad. Ma'lè koko Nabi Muhammad narèma ujian-ujian sè bâdâ. Para tarètan sè bâdhân kaulâ molja'aghi, malar moghâ ajunan èmolja'aghi sareng Allah. Nèka berarti malem arè mangkèn kaulâ bân sampèyan belajar sejarah. Sejarah siapa? Sejarah Nabi Muhammad. Nah, kesimpulan dari pamator kaulâ sè pertama, kesimpulan. Kalau Nabi saja sering diuji, masa kaulâ sampèyan rèng sekar kari? Ghi. Mon Nabi Muhammad saja sering diuji, masa orèng sekar kari bâ ta' endâ' ka ujian? Kèng, dâlâ non, ghellâ' non. Kèng jhâ' pon Kè Zainuddin MZ, orèng sè ngoca' ujian nèka mon asakola, mon ta' asakola bânnè ujian. Iyâ, mon ta' asakola, ujian. Kan bânnè ujian mon ta' asakola. Berarti napa, Guru? Musibah, bhender. Bhender. Tarèn, tarèn. Embiyan apasa la apasa. Abhâjâng la abhâjâng. Bhender. Apasa la apasa. Abhâjâng la abhâjâng. Ka parèntana Allah la atoro'. Paghi' embiyan ghi' èberri' bisa sè man ta' nyaman. Sè ghering, sè nèka. Ghânèka ujian. Jhâ' embiyan la asakola. Iyâ, mon ta' sakalè ghâllu, ra. Kè lèma bâkto ta' patè kennal. Ghun ngèdhing jhâ' bâdâ adzan. Ka pasa'an ghun onèng jhâ' pasa'an ghâllu. Kèng ghun la dhâ-padâ, alako è sabâ, namen bhâbâng, makon èkèrèm. Iyâ, sanè èkèrèm, alhamdulillah, sih, ta' nola', ngakan. Dhâng-kadhâng bâdâ orèng lèbât paghi' èpatabâr, "Mayu sè ngakana." Alhamdulillah, padâ noro' kèya, mayu. Noro' bunte'. Orèng entar ka bârâ', encan entar ka Jumatan, ghânèka ka tèmor, entar ka sabâ. Sanè tanya'aghi ta' ka Jum'atna, marèna, èko. Marèna bilâ? Iyâ bilâ. Terros sapanèka. Tapè pas kemudian ètèbhâni bhârâng sè ta' nyaman, ghânèka bânnè ujian. Polana ghânèka ta' noro' asakola. Mon ujian nèka rata-rata kèng èpaongghâ kellas. Mangkana mon sampèyan mon nèng è madrasah, mon bâdâ imtihan, ghuru ongghâ kellas. Kèng mon musibah, aro teguran. Teguran rowa. Mon èteggur berarti sènga' jhâ' ros-terrossaghi, dâ'. Nongngep ghu-lagghu. Nah, malar moghâ, ta' langkong. Malar moghâ ghân malem mangkèn, setelah ini didengar, ke depan semoga kita semakin giat untuk beribadah kepada Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngongguna tegal ghi, sampèyan ma' mbiyan ma' ngonjhâng, ro. Èngghi, mbiyan jhât pas ngonjhâng, pas judul Isra Mi'raj, terrèng pas bab bhâjâng, gitu. Mon mbiyan, "Ma' nerrangaghi bhâjâng, ghi, Mas." Nerrangaghi apa jhâ' rèng Isra Mi'raj? Sanan dhibi' bherri' judul jârèya. Iyâ, la pa'-dâpa' ka sè ta' bhâjâng. Iyâ, sampèyan ma' ngal-mabângal. Wes, para rabu. Iyâ, jhâ' rèng mabângal. Iyâ, kan Muslim kan sesuai kontrak, ro. Kontrakan Isra Mi'raj, Isra Mi'raj. Kontrakan pernikahan, pernikahan sè terrangaghi. Kan èngghi, kan? Èngghi, ayo, Din, Din, neng, sala'aghi ka sè ngonjhâng, jhâ' nyala'aghi engko'. Wes. Akhirnya para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi, ketika ujian sudah banyak dari Nabi Muhammad, banyak, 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 maka Nabi Muhammad itu ngempul, punten. Apa Nabi Muhammad marah? Tidak. Apa Nabi Muhammad grundel? Tidak. Malah Nabi Muhammad itu adhâbu, "Ya Allah, mènabi sesuatu yang terjadi kepada saya karena dosa-dosa saya." Arèya, ente' gitu. Terjadi karena kesalahan-kesalahan saya. Tolong sapora'aghi abdhina. Ma' bisa, ya. Nabi Muhammad ngako jhâ' andi' sala, padahal ta' toman la nyala Nabi Muhammad. Sè bâ'-abâ'ân panèka sè malolo la nyala, ma' pas bisa ghi, sè malolo ngako ta' patè andi' sala. Pangaèngan ka judul sinetron Dunia Terbalik, Bro. Coba. Nabi Muhammad nèka rè saarèna maos istighfar, Pak. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Rè saarèna. Padahal Nabi Muhammad ta' toman andi' dhusa. Ta' andi' dhusa Nabi Muhammad, dimma ma' bâdâ nabi andi' dhusa. Nabi nèka maksum. Maksum nèka èjâgâ dâri kalakowan dhusa. Èngghi, mon ghulâ bân sampèyan maksum nèka nyamana. Bâdâ, Sum. Sampèyan. Bâdâ ongkowa kana. Alhamdulillah. Kalangkong, Sum. Hadir, Maksum. Hadir. Mangkana maksum ghânèka nyama. Bânnè maksum dijaga. Anapa ma' ènyamaè maksum ghânèka? Ma'lè terjaga. Amin. Dhâddhi maksodda ghâruwa rèng seppona padâ rabu, rèng seppona aberri' nyama maksum, ma'lè dhâddhi orèng yang betul-betul dijaga. Nah, karena nyama nèka du'a. Muhammad, orèng nyamaè Muhammad. Muhammad, ma'lè dhâddhi orèng yang dipuji. Kèng pas la biyasa pas èkala' dibudin. Dimma bân Mat? Abdullah, ghuru pas èkoca' Dulla. Dimma bân Dul? Èngghi. Ghulâ nèka Musleh. Èkala' dibudin bân rèng-orèng mon ghulâ ghi' nèng pondhuk. Leh, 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 leh. Èngghi. Ta' arapa kèya. Betul Nabi Muhammad èsapora, padahal ghi' ta' ngalakonè dhusa, la èsapora kadhâ'. "Liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar, wa yutimma ni'matahu 'alaika wa yahdiyaka shiratan mustaqima." Nèka dalilla. "Inna fatahna laka fatham mubina, liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar, wa yutimma ni'matahu 'alaika wa yahdiyaka shiratam mustaqima." Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi Nabbhi Muhammad ka'dinto èsapora dhusana. Sè talèbât bân sè bhâkal dâteng. Mon dhi' ghulâ bân sampèyan sè talèbât ghi' ta' ètemmo kabhâr. Apa polè sè bhâkal dâteng? Sè talèbât ghi' ta' ètemmo kabhâr, apa polè sè bhâkal dâteng? Nabbhi Muhammad sè talèbât la èberri' sapora, sè bhâkal dâteng la èsapora. Bân jhâ' ta' toman alako dhusa. Mara. Ayo. Dhâri sakèng hebatnya Nabbhi Muhammad. Musleh. Sè jhungadhâ'ân ghi' ta' ètemmo. Insyaallah mon rapot mon nèng Musleh, mèra malolo ngara. Jhâ' ghellâ' dhâ-padhâ bân sampèyan. Padâ. Kita itu satu circle. Satu server, satu frekuensi. Dhâ-padâ. Padâ orèng ba-ba-ba. Bhender, ghi? Kalangkong. Padâ orèng ba-ba-ba, satu server, satu frekuensi ghulâ bân sampèyan. Artèna napa? Dâmeller. Padâ meller, ah. Wahai sesama orèng meller. Nabbhi Muhammad nè istighfar bân arè, lo. Istiqomah. Ghulâ bân sampèyan sè ta' ètemmo kabhâr pas ta' istighfar sakalè, ro. Pas tadâ'. È makmum istighfar ghun tello'. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Adâ' la. Mon makmum. Jhâ' ta' makmum. Mon abhâjâng. Mon ta' abhâjâng, tolos. Celleng molos, Pa'. Dâ' apa sakalè. Pa' aromasa dâ' dhusa sakalè. Siya. Wah, molotan, "Ya Allah, berikan syafaatmu." Can malaèkat jhâ' pan tampor kèlat ta' katoman. Noro' shalawat nèka-nèka. Wah, bâbâ noro' shalawat. Wah, adâwat pamimpinna. Isfa' lana, lana, lana. Ta' abhâjâng. Isfa' lana, dâ', lo. Lopot ta' lopot? Ètolong dâ', lo. Ngghi, ngghi, entar, entar. Ghulâ segghut nèka. Aberri' tamsil, aberri' conto. Conto sanèka. Embiyan mon maso' kapolisian, maso' tentara, maso' pegawai, kan embiyan kodhu orèng andi' ordal. Orang dalam, kan? Oke. Embiyan kodhu andi' orèng dâlem. Kèng rèng dâlem ghâni pakowa' bingong mon sampèyan sè maso'a ternyata ta' memenuhi syarat. Ijazah ta' memenuhi, anu ta' memenuhi, pas ta' memenuhi kabbhi, ètolong dâlem. Tapè mon ghun rang-korang, ghun ghighi bellâ sakonè', ghi' kennèng tolong. Kan èngghi kan? Salèpan tukir rowa. Kan salèpan tukir, ini giginya ke anu sakonè' kan ghi'. Coba, coba tempel cepat ke dokter. Dokter gigi coba, coba. Ètempel. Ompama anu sakonè', ompama è kantor bâdâ loka sakonè'. Ala, ala, ala. Dokter anu, wa, dokter kecantikan. Jadi, kennèng bel-tempel. Mon jhâ' la buru. Kasehatanna la dâ' sakalè. Jantung bocor. Paru-paru TBC, maso'a polisi. Jhâ' ghun dâpa' ka dâlem, hek, èko. Bâto'en ro, hek, èko. Enjân sè ngojhi, arè kita èpalari la, hek, rè. Èpalari polè, bengko orèng, rè, ko. Saporana, saporana, sakalè lagi saporana. Embiyan sala judul nèka. Iyâ, lepas padâ-padâna rèya. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan ètolong adâ' remma bân ordal ghâllu, bân orang dalam. Yusulaghi dâmma. Mon malaèkat, jâwâb bâgâwât, ghi. Malaèkat panèka andi' sifat. "Alaiha malaikatun ghilazun syidadun la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun." "Alaiha malaikatun," di neraka itu ada malaikat, ghilazun, keras, syidadun, tegas. Keras, tegas. Keras, kasar, tegas. "La ya'shunallaha ma amarahum," yang tidak pernah durhaka kepada Allah apa yang Allah perintahkan pada mereka. "Wa yaf'aluna ma yu'marun," dan pasti akan melaksanakan apa yang diperintahkan kepada mereka. Ta' nèng sogo' rè, Ka'. Rajâi jurâghân bhâbâng, sampèyan. Mon nèng compo' jurâghân bhâko, mon kanto kan bhâbâng. Bhâbâng, bhâko, ta' la para' padâ'â. Bawang, tembakau. Dhâddhi, pabânnya'è pèssèna, malaèkat ta' andi' napso sakalè. Mon jhâ' sakèng padâ manossana sè ajâgâ, leddhep-keddhebbhân, yâ. Lha pas nèka, matemu marèn. Sa-M, sa-M, siap. Kan mangkana mon nèng Indonesia nèka, bânnè man-ka'amman, rata-rata hokom nèka malarat sè adil. Anapa? Yâ bâdâ dâ' iyâ jârèya. Bâdâ dhep-keddhep bâdâ iyâ. Bhender. Akhèrra sè sala èangghep bhender, sè bhender èangghep sala. Sè bucco' kalowar, sè sala sakonè' maso' ka hokoman. Nah. Bâdâ tadâ'? Sè penting bâdâ, siap. Pèssè. Mon la ècapo'. Hokoman 20 taon karè 7 taon. Ècapo' pèssè. Malèng ajâm ta' andi' pèssè sakalè. Iyâ tolos 5 taon. 5 taon, 5 taon, sala kamar pè'-copè'. Adâ' TV-na. Loh, ma' sapanèka? Ta' andi' pèssè. Dhâddhi mangkana mon nya' orèng pas ngoca'an, "Uang itu bisa menggairahkan." Wah, iyâ, jhât. "Al-fulus yuhyin nufus," jhât. Jhât, pèssè nèka menghidupkan jiwa. Wah, mon capo' pèssè, aghuli, Pak. Aghuli. Makè dinna' aghaleddhek, Pak. Pajhubâ'in orèng mon nya' pèssèna. Oh, wah. Mon ta' ètabâng, yâ, bân sè nyer-ngennyer jârèya. Paghânthengngè orèng mon ta' andi' pèssè, wah. Pandâ' emmana dârâ. Pas matabâr ka rèng binè', "Maukah aku jadi imammu?" Pas ngoca' sè binè', "Mohon maaf, saya sudah sholat," èko. Bhender. Sakalangkong. Tèghâl sampèyan molaè sadar. Ampon. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Nèka sejam kedua èngghi. Bânnè. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Sè nomer dua, apa yang bisa dipetik hikmah dari kejadian Isra Mi'raj ka'dinto? Nabi Muhammad nèka, è nalèkana ècapo' musibah nèng è bhumè, beliau sabar. Beliau menyadari bahwa ini semata-mata adalah dari Allah. Akhirnya Allah ka'dinto para rabu mengangkat beliau ka'dinto dâ' ka langngè'. Langngè' tong, duwâ', tello', empa', lèma', ennem, pètto', èpatèngghi dârâjhâddhâ. Itu maknanya apa? Bila mana kita menerima akan takdir Allah, maka Allah akan memberikan reward kepada kita, penghargaan kepada kita. Apa penghargaannya? Menjadi manusia pilihan Allah. Tapi bila mana orang yang tidak terima terhadap takdir Allah, bahkan tidak sabar menerima akan keputusan Allah, maka Allah murka. Dâ' remma morkana Allah? Dhâbuna Allah, "Kalowar bâ'na, yâ, dâri tang bâbâna tang langngè', pas nyarè pangèran salaèn engko'." È dimma nemmowa? È ka'amma nemmo? Dhâddhi dhâbuna Allah, "Sapa sè ta' ridho tang kaputusan, sapa sè ta' sabbhâr narèma tang ujiyân, Kalowar dâri bâbântang bhumè, nyarè Pangèran sè laèn engko'. È dimma sè nemmowa? Kalowar dâri bâbâna langngè' engko', dâri bhumè engko', kalowar, silakan kalowar. È dimma bâdâ langngè' sè laèn ghâdhuwânna Allah? Jhâ' rèng sadhâjâna ka'dinto ghâdhuwânna Allah. Soro kalowar. Ta' bisa, bhunten. Artinya apa? Orèng nèka mènabi narèma, sabbhâr akan keputusan Allah, maka Allah ka'dinto akan mengangkat derajatnya sampai yang ka. Contohnya siapa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, tapè kaulâ bân sampèyan ka'dinto kaangghuy narèma ka'dinto harus betul-betul neng dâlem atè, harus betul-betul kuat. Carana bisa kuat bagaimana? Dari beberapa sejarah yang ada, untuk menerima terhadap keputusan Allah, pahami bahwa kita adalah hamba Allah, tidak bisa untuk menolak apa yang telah ditetapkan oleh Allah. Tolè. Sampèyan mulai sadar. Mon èkèr-pèkkèr, hidup itu bukan pilihan, tapi hidup itu adalah menerima keputusan. Betul? Kaulâ nèka mon ollè mèlè, terro kalowar, sè kan sanèka kan. Mon kita ollè mèlè, pas èberri' pèlèyan sampèyan terro mèlè sapa bâ'na eppa'na, sapa bâ'na embu'na. Tarèng pagghun mèlè ana'na presiden. Èngghi kan? Kan pagghun terro dhâddhi ana'na Prabowo. Èngghi, mèlè dhâddhi sampèyan ana'na presiden. Iyâ jhâ' rèng la ta' bisa mèlè. Enga' ghulâ. Ghulâ jhâ' sakèng bisa mèlè terro dhâddhi nga'-nènga', tapè ta' bisa. Iyâ, eppa' ghulâ ghi' ghânèka, embu' ghulâ ghi' ghânèka. Dhâddhi, iyâ kodhu narèma. Kaulâ bân sampèyan juga seperti itu. Enga' mangkèn nèka dihadapkan èsabâ' neng sèttong kennengngan pangkat enga' mangkèn nèka bukan ollè rencanana ghulâ bân sampèyan. Tapè betul-betul jhât la sabâ'ân dâri Allah. Bâh, jhâ' makè nyogo'a ta' bisa, ta' kèra abit. È dimma ma' bâdâ atèna orèng kennèng sogo', mon jhât la ta' senneng, jhât ta' bisa. Ala cengngeng. Sogo' dâ' remma nè, jârèya ta' bisa. Itu ollèna atè. Dhâddhi mon sampèyan andi' tarètan, andi' la-bhâlâi ka'dinto, andi' tatangghâ, pas temmo dhâddhi orèng jhâjhâ, ghuru kèng jhât lè-pèlè dâri remma. Yâ tabângnga, sèksèk. Sè nyaman rowa, nèng, sè nyaman. Entar ka bârung, lepas ko'-roko'an, lepas nettang nèng dâ' nèka. Molè pas ngoca', tolès. Kan berarti kana otang jârèya. Tolès. Apaan nèko? Kopi, ring-ghuring duwâ'. Nah, lèntar ka sabâ. Oke, kan? Oke. Kèng coma mon ghulâ bân sampèyan la dâpa' ka bâgiânna, dâpa' ka bâgiânna, empèyan ta' bisa menolak. Ghulâ mellas nèka, alhamdulillah, apolowan taon ghulâ mellas. Pondhuk 10. È Nurul Jadid nèka. 10. Tobuk ghulâ. Akabin. Berangkat ghulâ ka Madhurâ taon 98. Pak Harto toron. Berangkat ghulâ ka kassa'. Alhamdulillah. Sè kakan lagghu' nyarè lagghu'. Pas mènta ka mattowa. Sala abâ' la ta' nyambi apa, ghun nyambi rowa. Iyâ kan? Iyâ, iyâ, kan iyâ, kè. Sala la abâ' la èangka' dârâjhât rè kan bân mattowa. Èngghi, ghulâ nèka bukan siapa-siapa. Bhâi ka manto kèyaè, èkoca' lora. Aram dâ' remma mèng-grimming ta' ètemmo dâ' remma naro. Jhâ' rèng bânnè lora èkoca' lora. Ta' ètemmo dâ' remma naro, cora' cèthak para' leddhu'a ghulâ. Sala lè èberri' pangkat ghulâ bi' mattowa, paghi' ngamponga malolo ka mattowa, kan todus. Betul. Bagai burung hidup dalam sangkar emas, ro. Iyâ, kan? Dalam sangkar emas, ro. Ma' ngoca' sanèka, kan? Mano' korongnga makè korong emmas, kan pakanna ghuru èator ghânèka-saghânèka ta' bisa anu dhibi'. Apa? Makè ngakan padâ lè-tolèyan, yâ. Sala bâdâ ghulina mattowa kalowar, grabak sanèka. Padâ ngejjhit kèya lemmatta. Akhèrra kaulâ pinda, pinda ka tempat sè samangkèn. Adhu, jhân mellasan polè. Jhâ' la jhâu bân mattowa, jhân mellasan polè. Kaulâ ngoca' ka nè-binè, "Sabbhâr bân, Yè. Èngghi la dâ' remma polè." Iyâ, mayu lè. Molèya ka Jember nèka kaulâ ghi' nelpon ka embu'. Embu' kaulâ dhâbu sanèka, "Bâdâ sè èkaongkosè." Sombong. Yâ la otang ghâllu. La andi' ana' duwâ'. La otang ghâllu. Dina dhâggi' bi' ko' èghântèno. Abit molè kaulâ è Jember. San la abit kaulâ molè è Jember. Ternyata kaulâ bi' Jember paghi' èsangoèn. Sangoè buru mangkat polè. Abit kaulâ mellas. Èngghi. Sepatu pidato, wah, ta' ghi' buruwân. Anyar kaulâ tokang pidato. Èngghi. Dhâddhi artèna, dhu bâdâ remma jhâ' makè wat-towatan ta' kèra èobâ nasibbhâ. Bilâ la dâpa', dâpa' sèn. Bilâ la ampon ènga' dhika, ampon ènga' nèka. Jadi, sesuatu itu semuanya sudah ada yang ngatur. Siapa yang mengatur? Allah. Ma sya Allahu kana, wa ma lam yasya lam yakun. Sesuatu yang dikehendaki oleh Allah pasti terjadi. Dan sesuatu yang tidak dikehendaki oleh Allah tidak akan pernah terjadi. Jhâ' kaulâ bân sampèyan malolo adu'aan. Kadhi ponapa du'aan? Allahumma la mani'a lima a'taita, wa la mu'tiya lima mana'ta, wa la radda lima qadaita. Ya Allah, tidak ada yang bisa mencegah bila Engkau sudah akan memberikan. Dan tidak ada yang bisa memberi bila mana Engkau telah mencegah. Dan tidak ada yang bisa menolak apa yang sudah menjadi keputusan-Mu. Ndak bisa. Sè saè kadhi ponapa? Iyâ, bâ, kènè' kabâca malolo. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Kènè' saya ridho Allah Tuhanku. Mon sampèyan la ngoca', "Saya ridho Allah itu adalah Tuhanku," berarti harus ridho terhadap keputusan Tuhannya. Saya ridho, Islam itu adalah agamaku. Kalau ridho bahwa Islam itu agama kita, berarti kita konsekuensi logisnya harus melaksanakan apa yang menjadi perintah ajaran dalam agamanya. Saya ridho, Nabi itu adalah Muhammad itu adalah nabiku. Satu konsekuensi logis adalah kita ridho bahwa Nabi Muhammad itu adalah nabi kita, bahwa apa yang telah dicontohkan oleh Nabi Muhammad, kita harus mengikuti semampu kita, walaupun tidak sama persis kualitasnya dan kuantitasnya. Sè penting lewat nèro, dâ' nèka, Bro. Mon pas kodhu sama persis, ya ta' bisa. Nabi Muhammad asolat nèka para rabu. Ka'dissa langsung cè' engan ka Allah. Anapa? Pernah tapangghi. Kapan? Mi'raj. Tapangghi bân Allah. Ghulâ bân sampèyan, è dimma sè toman tatemmo? Jhâ' soro ngadhep ka kiblat, ghun. Kiblat dimma? Ka'bah. Ka'bah dimma? Ghi' ta' tao dâpa'. La jhân sar. Allah, Allahumma shalli ala Muhammad. Kan, rawon. Èpaongghâ Nabi Muhammad ka attas. Huh, tèngghi. A'la samai sama Muhammad. Jibrilu qala lahu, taqaddam, Allahumma shalli ala Ya Rabbi, shalli alaihi wa sallim. A'la samai. Langit sè palèng tèngghi. Sama Muhammad. Naè' pasèra Nabi Muhammad. Ongghâ Nabi Muhammad. Mangkana Mi'raj nèka ongghâ. Dhâddhi ongghâ ka langit sè palèng tèngghi. Langit pètto'. Ghulâ bân sampèyan langit tong ghi' ta' tao ongghâ. Adâ'. Mon ka katèdungan malolo. Otabâ ka attas ghentèng. Anu, ro ka attas ghâbâk, kèng meccè', polana bânnya' tèkos. Apa ghârâbâk malolo. Nabi Muhammad ongghâ ka langit sè palèng tèngghi. Jibrilu qala lahu taqaddam. Malaikat Jibril pas adhâbu, "Silakan ajunan Muhammad maju, ghulâ ta' bisa." Pas Nabi Muhammad ajâwâb, "Wa hal yatruku khalilun khalilahu?" Masa seorang kekasih, seorang teman akan meninggalkan temannya? Sènga' nèka embiyan sè ngonè'è ghulâ. Sala dâpa' ghi-tègghiyân nèka pas ghulâ soro maju, embiyan pas ta' maju, kan Malaikat Jibril. Nèka bânnè urusan maju ta' maju Nabi Muhammad. Nèka urusan mampu ta' mampu. Kaulâ ta' mampu, ghun sampèyan sè mampu. Èyatorè ampon nèko. Ternyata Nabi Muhammad maju, mampu. Malaikat Jibril ta' mampu. Kèng sè hebat napa? Yang menakjubkan apa? Ketika menghadap, Nabi Muhammad ini noro' bândal sandalla. Noro' bândal sandalla. Menghadap. Padahal lambâ' Nabi Musa ghun èajhâk bu-dhâbuwân sareng Allah, bukan bertemu fisik, bukan face to face, bukan. Sandal soro bukka' sareng Allah. "Fakhla'na 'alaik, innaka bil wadil muqaddasi tuwa." Bukka' sandalla, Musa. Satèya bâ'na bâdâ neng Baitul Maqdis. Bukka', bukka' sandalla. Bâdâ bukit Tuwa. "Innaka bil wadil muqaddasi tuwa." Bukka' sandalla. "Fakhla'na 'alaik, innaka bil wadil muqaddasi tuwa." Bukka' sandalla. Èbukka' sandalla. Tapè Nabi Muhammad, bhunten, ta' èpakon bukka' sandalla. Maka ca'èpon ulama, bâktona ghânèka berarti mon èkèr-pèkkèr, ta' langkong, nyo'on sapora. Sandalla Nabi Muhammad moljâ'ân bân Malaikat Jibril. Mon Malaikat Jibril ta' mampu, ma' sandalla Nabi Muhammad tenoro'. Lha rèya nyamana sandal pènter nyarè kanca. Ghânèka mon embiyan bâdâ è bâbâ. Dhi ghulâ ngalto' kèya, Pak, bâdâ dissa ta' bisa dâna' jâ. Bâdâ ta' bisa. Bâdâ ta' bisa. Padahal ghun ngadhebbhâ embiyan, sandal ghulâ ta' noro'. Ah, bâdâ ta' mampu kèya, ro. Bhender, bhender, ghi. Bâdâ ta' mampu. Ghâdhuna Nabi Muhammad, noro'. Siya. Kan bânnya' mon orèng acabis ka kèyaè sandal èleppas kadâ', bâdâ kan? Ya, jârèya nèro jârèya. Siya. Leppas kadâ'. Alhamdulillah. Kèng sambi lèk-lèrèk tako' èkala' kancana è budi. Ghulâ sampè' mangkèn nèka nyarèya resep è pondhuk dâ' remma sè tadâ' ghâsap, dâ' remma carana. È Sidogiri sukses, can. Sidogiri sukses, ya. Kèng ghulâ terro, anu, studi komparatif, ro, dâ' remma. Jhâ' rèng na'-kana' kor la, anu, carapat, ya, kok. Carapat, sè sossa tako' andi' tamoy. Sè sossa, todus. Ya, na'-kana' kor la bâdâ. Ah, jadi jhâ' na'-kana' kènè', tapè mon ta' èajhâri, ruwet. Dhi' ghulâ kadhâng onèng. Tadâ' ghi kadhâng. Bulâ dâ' emma tang dhi' can. Èngghi. Dhâddhi, iyâ, enjâ'. Mangkana asandal bi' ghulâ mon sandal caplèk kassa, bânnè sandal nga' ghânèka. Bi' na'-kana' èsangghu sandal ca-kancana, palobâr ghi' padâ ghi. Alah, ya Allah. Tapè ghulâ ta' pegghel, tan. Ta' pegghel. Anapa? Padâ pernah dhâddhi pemain ghi lambâ'. Pernah dhâddhi pemain ghi. Dhâddhi malah pernah dhâddhi pemain, repot kan, sudah paham terhadap cara permainan pemain. Antar pemain dilarang saling mendahului. Aduh, ya Allah, macam-macam. Ya, begitulah. Wis, lanjut. Berarti embiyan mon terro tèngghiyâ dârâjhât narèma kapastianna Allah. Iyâ, jhâ' rèng dhâddhi rukun iman sè nomer ennem jârèya. Dâ' remma rukun iman sè nomer ennem? Pastèna Allah, takdir Allah, bhâghus. Sè nyaman maupun sè ta' nyaman, sè bhâghus maupun sè jhubâ', nèka asli, yakini bahwa dâri Allah, berarti kodhu narè-, iyâ, bâdâ remma jhâ' makè ta' narèma pagghun dâpa'. Iyâ. Tidak, ya tidak, bâdâ remma. Pagghun dâpa' bilâ la kadhung tèbâ. Ghulâ pernah mangghi. "Idza aradallahu infadza qada'ihi wa qadarihi." Bilâ Allah ka'dinto kasokan, kasokan madâpa'a takdir Allah, akal orèng nèka, can, akal orèng nèka tajâ', das, sampè' ta' sadar. Contona onèng, bân. Nah. Orèng sè kar-karè panèka ta' toman nompa'an sepeda motor kol 6 ghu-lagghu. Nèka mon la èpadâpa'a takdir jhâ' matèya tabra'an, Ghi' ghu-lagghu ru sepèdana, lè', yâ odi', lè'. Ta' sadar, gitu. Can embun. "Dâmma ma' cè' lagghuna, Cong?" "Ghi' terro kalowar, yâ, Bu', iko." "Dâmma?" "Yâ, ka bârâ'na." "Anu apa?" "Tao, yâ, ko' cè' anuna. Cora' terro ka bârâ', iko." "Abella ra lagghu ghâllu. Entar dâ' makan nèser, kadhâng ghi' bâdâ sè tèdung, ghi' apa nambâ' dâ' apa." "La dinah, la, Bu', jhâ' ro'-noro', jhâ' ro'-noro', yâ." Lè' lang-lang bân embun. Èpakalo, eppa'na dâteng. "Dâmma, Cong?" "Nèka ka bârâ'na." "Anu apa, yâ?" "Tèghâl, Pa', nya-tanya'an. Jhâ' ghun entar ka bârâ'na, lè' tanya'aghi, jhâ' ghulâ pagghun molèya." Ngambung anu, rèng la ta' nèng bânglo, ka bârâ'. Oh, padâ wa' partellon. La pas bâdâ orèng dâteng dâri dâjâ. Ru-kaburu, entar dâmma, la pas nabrak, duar, ngalto orèng. Padahal nèka laonan nèka, kèng tambu dâri dâjâ, ngalto, dot, ngalto, helm ta' helman, nèka bellâng. Abbhu, kajâ' embun, bân eppa'na. Yâ, bi' engko' lè' lang-lang. Jhâ' sakèng ngèdingngaghi ghellâ' ta' kèra iyâ, Cong. Jhâ' la matè. Jadi, Allah mon la kadhung madhâdhiyâ takdir, iyâ, kala akal. Conto, embiyan jân mon maca'an "Laqad ja'akum" ghâruwa. Dua ayat surat Taubat ghâruwa. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum, harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu, 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil 'azim." Pèttong kalè. Bân marèn bhâjâng. Ghâruwa jân makè ècabut. Buru sè cabunna nyabâ. Tapè mon Allah la kasokan, masa' bâ orèng ta' matèya sakalè, dhi? Allah la kasokan, dhi-budhina para rabu, ètajâ' akal nèka, kaloppaè "Laqad ja'akum". Dhâbu, bâ. Des. Matè. Korang "Laqad ja'akum". Mon la kadhung Allah kasokan. Ghulâ andi' kanca penceramah. Beliau bânnè kanca sih, senior kaulâ jauh. Beliau nèka pernah bâng-tabângan jadwal dari jam pertama, jam kedua, bâng-tabângan jadwal. Pas akhèrra, napa sopir nèka ngantok napa dâ' remma? Kecelakaan, kecelakaan tunggal, tadâ' sè nabrak. Akhirnya beliau kènto anu, sakit lah. Sampai beliau itu dirawat di rumah sakit. Sampai, maaf, maaf, gagal otak. Tapè bi' Allah èpabârâs. Setelah sembuh, beliau adhâbu ka dhân kaulâ, "Abdhina kènto, Kè Musleh, biyasana mènabi berangkat ka man-ka'man, pas abdhina kènto pastè ngabâs Khatamun Nubuwah kassa'." Kan bâdâ piramida nga' nèka tolèsan, sè pas bâdâ tolèsanna, "Allah wahdahu la syarika lah, Muhammadun abduhu wa rasuluh, tawajjah haitsu syi'ta fa innaka mansurun." Kan bâdâ, toman nemmo nè, Mbak? Ghuru nyamana Khatamin Nubuwah. Itu adalah tanda kenabian. Sè nga' nèka ghuru ton, segitiga sè. Nga' piramida sè. Tolès. Pas è dâlem ghuru tolèsanna, "Allah wahdahu la syarika lah, Muhammadun abduhu wa rasuluh." Pas è pèngghir ghuru, "Tawajjah haitsu syi'ta fa innaka mansurun." Karena mon dhâbuna ulama, mon ngabâs sèttong, ta' osa bâca, kan? Ngabâs sapanèka. Mon entar jhâlânan, èpasalamet. Dhâddhi beliau kènto bân mèyosa pastè ngoladhi bâdâ. La jârèya pas ta' ngoladhi, jân. Dhâddhi dhâri kobhurunna biyasana ghun ongghâ ka attas mobil, biyasana ngoladhi tolèsan ghânèka. Nèka pas ta' ngoladhi. Dhâddhi artèna mon ollè èpadâpa'a takdirra Allah, lobâr. Ghulâ andi' ghuru. Ghuruna Pak Dul Komar jhughân. Bân ghuruna ca-kanca sè alumni Nurul Jadid. Èkabâlâ bi' ghulâ. Ghulâ lambâ' taon 99, no, cabis ka pengasuh samangkèn, gitu. Pengasuh. Kèng beliau ghi' bânnè pengasuh, mènabi ta' kalèro. Ghi' bânnè pengasuh. Bâkto ka'dinto. Nah. Beliau ka'dinto ka dhân ghulâ aberri' ca'-bâca'an Ya Latif 129. Ya Latif 129. Pas bâdâ du'ana è budina. Mon mènta du'ana, cabis dhibi'. Iyâ, masa' bhâi bâgiyâ dinna', yâ. Jhâ' ghulâ ghi' ta' ollè ijazah soro mabâghi ka orèng. Ghun ngabâlâ'â. Dhâddhi soro baca Ya Latif 129, pas bâdâ du'ana sèttong. Beliau ghâ' itu adhâbu sapanèka. Baca bân marèn bhâjâng. Ya Latif 129, pas du'ana ghânèka soro baca sakalèyan. Pas beliau adhâbu, "Mon bâdâ takdir ta' nyaman, mon la terpaksa kodhu dâpa', dhâng-kadhâng èpadâpa' lem mèmpè." Dhâbuna beliau. Tabra'an. Tabra'an ongghu, kèng lem mèmpè. Ah, sanèka. Dhâddhi, jhâ' bhunten ghulâ, harus terjadi, walaupun hanya dalam mimpi. Tapè mon la kadhung dâpa'a, pagghun kaloppaè. Sanèka, ngartè? Ah, mangkana, ghulâ bân sampèyan harus menerima terhadap takdir, bilamana mon la dâpa', pagghun la kodhu dâpa', ta' bisa, pon, ta' bisa menolak. Wis. Akhirnya apa yang diterima oleh Nabi? Perintah apa? Perintah sholat. Nah, perintah sholat nèka nyaman nè. Asalla sholat nè 50. Mon wah mangkèn narèma 50 dâ' sabhâjâng ara. Jhâ' ya' lèma' malarat. Kèng jasana sèra nè, jasana Nabi Musa. Dhâbuna Nabi Musa ka Nabi Muhammad, "Is'alhu takhfif. Is'alhu takhfif." Mènta karinganan empèyan, ommat empèyan kal-nakal. Kal-nakal ommat empèyan, ghulâ la pangalaman, andi' ghulâ sanèka kèya. Is'alhu takhfif. Coba empèyan usul ka Allah. Mènta karinganan. Kal-nakal ommat empèyan. Ètemmo, nè. Ètemmo sareng Nabi Musa. Ampon, kal-nakal. Andi' ghulâ sanèka kèya, kok. Mènta karinganan polè, ghâggâr polè. Mènta karinganan polè, ghâggâr polè. Mènta karinganan polè, ghâggâr polè. Lèma' nèka, ghi' èpakon, ghi. Mènta polè. Ta' kèra kowat, nè. Jhât bânnya' ta' kowat ongghu lèma'. Terutama arowa, ghu-lagghu ro. Arowa jhât palèng berrâ' arowa. Apa? Sobbhu. Sobbhu ro palèng berrâ' arowa. Bâdâ polè mon ka ghulâ sè cè' berrâ'. Isya. Iyâ, haram, yâ. Enga' empèyan ghellâ' mon la maghrib dâpa' ka kanto. Kan berarti kan ghi' ta' Isya, ro. Ghi, kan? Arè sè molè, arè marèn, dâ. Enga' binè'an jilbab la èbukka'. Tes. Rebbhu jârèya la. Ngalosot ghâni' sakonè'. Ghuru can malaèkat, "Bhâjâng ghâllu, bhâjâng. Bhâjâng lu, Na'. Bhâjâng, bhâjâng lu." Can sètan, "Tèdung, tèdung. Tèdung. Tèdung." Can malaèkat, "Bhâjâng, bhâjâng, bhâjâng. Wajib jârèya bhâjâng." Pas can sètan, "Ngennèng dhâggi'ân, Isya jhâu. Lanjhâng Isya. Tèdung, tèdung ghâllu." Dhâggi' kol 3 la jâgâ. Sètan cè' pènter jâ' rayu. Dhâddhi mon tokang rayu ro berarti. Dhâddhi sètan la'-mella' ro nyaman mon tokang rayu. Dhâggi', dhâggi'ân, dhâggi' kol 3 la jâgâ. Jâgâ. Can malaèkat, "Ta' bisa. Toraèn, ta' kèra jâgâ jâ' bân. Jâ' mon patèdung ngerrok jârèya. Apolè pas jân-ojân kadhâriyâ." Pakun, perrang, Pak. Perrang. Can napso, nyamanan toro' sètan. Can atè, toro' malaèkat bân malè salamet. Terros nèka. Akhèr atokar-atokar, dâlâ lesso ngèdingngaghi tokar, ngèdhep. Iyâ. Iyâ, bânnè kol 3 jâgâ. Adhu. Tello'. Colo' kan bâdâ tello' jenengan. Ternyata apa pètto'. Kol 7 jâgâ. Pas terkejut, "Duh, iki sèyah, duh apa?" Jârèng jadi sengaja, rowa. Èlang bân bu-sebbhun, tompes. Isya èlang, sobbhu èlang. Pangoca', "Koma pas ta' jâgâ?" Duh apa can malaèkat jâgâ la bâri' mangènga' ka bâ'en. Kita ngèdingngaghi can sètan, "Andi' kanca. Andi' kanca. Dhâddhi engko' ta' panas kadhibi'." Allah, ngèngaè naraka nè. "Waquduhan nasu wal hijarah." Dhâddhi, prodipna naraka nèka bahan bakarnya. An-nasu wal hijarah, manossa bân bâto. Adhu. Dhâddhi, ghulâ bân sampèyan nèka berarti prodipan. Dhu, dhâr bât salamet, nèng. Mandhâr moghâ salamet nèka Habib Rabu, mon, alhamdulillah. Toron kok la. Iyâ, jhâ' la Habib, jhâ' la Rabu. Habib Abdullah Ba Ali. Ngèrèng, ngèrèng, Bib. Ngèrèng. Lagi timin. Kèna bân tokang fotona, iyâ. Alhamdulillah. Ngèrèng, Bib, ngèrèng. Iyâ, terus. Alhamdulillah. Ayo, Syekh. Ta' nyambi kamera gitu. Cuma ada mon moto, Syekh. Padahal neng-neng la. Jhâ' noro', urusanna rèng dâlem. Ordal kok, rèng boleh ordal. Lè berapa menit lagi? Ollè sajjhâm. Matè kabâlâ na'-kana'. Atoro' bâbâ'ân, 5 menit malolo. Wis, lanjut, ghi. Dhâddhi, lah, pas sampèyan pangoca', "Apa sih gunanya kalau kok diperintah sholat, Kiai?" Ah, marah kabâlâna. Orèng abhâjâng kan dâ' iyâ, kè? Iyâ, ta' kèra nyambi mik, jâ'. Bângani, abhâjâng nyambi mik, apidato dâ' iyâ, kè? Maka ketika sampèyan mator, ghân awwal bhâi la ngoca', "Allahu Akbar." Kan dâ' iyâ. Demam, kan, kè? Pemoto saya. Apa? Elo, kalau kok matè, Pak, mawan bedemi ke daya, kok foto dalam. Jadi, Allahu Akbar. Ketika awal saja sudah menyatakan Allah Maha Agung, Allah Maha Besar. Jadi, ketika itu saja, itu untuk sudah manfaat sholat langsung èpangghi. Kenapa? Maèlang sombong. Embiyan sè bir-makabir nè. Sè jhâ' rajâ, ro. Jhâ' no-mano embiyan. Embiyan sè bir-makabir sè jhâ' rajâ, sènga' bâdâ Allah, Akbar, Maha Besar. Embiyan ta' ghun rajâ. Rajâ apana? Rajâ ngen-bângenna. Apaan sè rajâ embiyan? Bâdâna embiyan ngoca' rajâ. Kasentar ka Mekkah, haram nè'-kènè' rèng Probolinggo. Oh, jhâ' san la rebbhu'ân Hajar Aswad akoy-cakoy ngalto. Engko' la segghut. Gini, kecil kita ini. Ma' kènè' arapa kè? Sèttong panolangan, duwâ' bibit, tello' dhâ'ârân. Mon rèng Arab, ghuru makè rèng Arab Probolinggo, lu ghuru Wahabi, ghuru Wahabi. Kan Arab ghuru Wahabi, wah, rajâ, wah. Tèngghi, ro. Sèpa? Musleh. Aduh. Nè'-kènè'. Anapa kè? Musleh nèka maronggi. Musleh nèka sayur. Habib Abdullah ro nèng. Arowa dhâghing embi', molè ghi' kènè' jâ. Kan rata-rata rèng Arab mon soro adhâ'âr dhâghing kan luar biasa, kan. Jhâ' embi', jhât anona, makè ètèna, ghuru. Tè, bâdâ bijhâna, bâdâ nèkana, pokok rempah. Undin kita. Jhâ' mellèya ghulâ jhâ' ngajhâ. Ghuru! Mellèya ghulâ jhâ' ngajhâ, lambâ' ko' ghi' enga', bânnè bherri' ghulâ mon lambâ', sari manis. Adâ' san la ènom bâ bâto'an. Aduh! Adâ' aèng mineral, lambâ' aèng somor. Bhender, bhender. Heeh. Huh, sè tatemmowa bân satè lambâ' nantè' tellasan. Sènga' ghulâ, si Muslim mon èbelliyaghi satè ro lambâ'. San la ngonjhângnga kèyaè ro buru eppa' ghulâ bân embu' ghulâ mellè satè. Mon ta' adâ' iyâ ta' ngakan satè, jâ. Adâ' kan kakanna Muslim napa? Sayur, sambel. Cèngè ro can rèng Madhurâ kanto sambel. Kadâ' tempe tahu. Amosowa ko' embi'. Telkè. Moso maronggi. Telkè. Tapè maronggi sè ngajhâk ca'-koca'è mangkèn menjadi makanan yang dicari seluruh dunia. Wala-wala mèyan. Ghulâ mangkèn mellè obat, binè'-binè' mellèaghi obat. Obat apa, jân, Lè'? Covid tuh masih. Apa, jân? Ka lambung bhâghus, yâ. Covid tuh. Covito ditulisnya. Entar bulâ ka apotek. "Ini kandungannya apa?" Sanèka bâlâ. Maronggi, kok. Ceremmet ghulâ gitu. Kui V, kui V, Covid rowa, Covid rowa lambâ' rowa. Bagus can lambâ'. Dhâddhi Covito, tolèsanna Covito. Arghâna onèng, Mbah. Jhâ' 500.000. 500.000. Can ghulâ, "Ma' cè' larang ngarè," can ghulâ. Dhâddhi ghulâ atanya, "Ini kandungannya apa, Pak?" Bâdâ istilah kedokteranna kèng ghulâ ta' patè mèkkèr. Marèna jhâ' ngocolan istilah kedokteran, ghulâ bânnè dokter, can. Terro onènga, kèng. Napa? Maronggi. Masya Allah. Maronggi. Dikemas dhâddhi obat nyamana Covito, 500.000. È dinna' èghâr-paghâr. Èghâr-paghâr. Mon lambâ' pas ngoca', "Ella jhâ' ngakanan maronggi, jârèya camporna rèng matè ro jârèya." Mon mandi pas èberri' maronggi. Eh, kèng maronggi ro jâ' ngajhâk ca'-koca', arowa can mon nemmen maronggi ghâr-paghâr bisa nangkal sèhèr, kok. Ongghuwân, kor orèngnga ta' tèdung. Kèng mon orèng ngèddhep malolo korang maronggi, na nyalodur. Ya mon tèdung malolo. Apa? Jhâ' rèng duwâna ghellâ' non, duwân sèhèr bânnè bung, bling, blung, bling, bung, bling, bung, bânnè dâ' iyâ rowa duwân sèhèr. Nèka saksèna Pak Dul Komar. Morok kèyaè neng è Bondowoso. Kapan itu ya? Hari apa kemarin itu? Wala ta' ngèdingngaghi jâ' la. Hari apa la morok neng Probolinggo? P4NJ Bondowoso ri' bârin. Kèyaè morok. Morok. Morok Syu'abul Iman. Bab nomor 11 tentang masalah ikhlas. Kèyaè ini adhâbu sanèka. Bâca'an napa'a bhâi bisa dhâddhi sèhèr, kok, jâ' bân kèyaè. Makè Yasin bisa dhâddhi sèhèr. Yasin Fadilah dhâddhi sèhèr. Napa bhâi dhâddhi sèhèr? Mon maca Yasin èkamaksod ka orèng mellè calaka', ta' pagghun sèhèr nyaman. Ya dhusa makè maca Yasin. Dhâddhi dhâbuna kèyaè, sè abâca'an napa'a bhâi bisa dhâddhi sèhèr. Mon èniyati jhubâ' ka orèng. Bhender? Ah, ngartè? Dhâddhi sèhèr bânnè, wah, bung, bling, bling, pun, ya. Wah, ènga' TV ro, wah, na'-ana'an bânnè, terus, di Allah. Aro sèhèr lambâ' ro. Satèya adâ' la canggih la, jhâ' musim HP satèya. Canggih la bânnè, Pak. Oh, cocok. Wah, ta' osa. Dhâddhi, duwâ-duwâ ghânèka mon èniyati jhubâ' dhâddhi sèhèr, dhâbuna kèyaè ghulâ. Neng Probolinggo, di Bondowoso ya? Bondowoso. Hari apa itu, Kak? Hari kaloppaè kèya, ro. Hari Minggu. Hari Minggu, can. Hari Minggu kemarin, beliau morok. Morok kemarin itu. Neng Telogosari, Bondowoso. Dhâddhi, napa bhâi dhâddhi sèhèr. Lah, sè sèhèr tèdung malolo, ya ajlurut. Sè andi' niyat jhubâ', mella', ya mandhi. Bhender. Pangoca' sampèyan, ma' ètorot. Ma' ètorot. Kan Allah kan la adhâbu. Dâlem dhâbuna Allah, "Man amila shalihan fali nafsih." Betul. "Wa man asa'a fa 'alaiha." Sapa sè alako bhâghus, èberri'na manfaat ka abâ'. Sè alako jhubâ', èberri'na modarat. Ya tanggung jawab dhibi' ghulâ ghu' ya jun Allah, èthong-penthong. Ya iyâ la, padâ ètorot, kèng tanggung jawab apa ghulâ ghu'. Ah, begitu. Oleh karena itu, jangan ngèdhâ malolo. Jâgâ ro mon lem-malem rowa, jâgâ. Makè ghun akemmè ghâllu. Jâgâ kemmè. Marè akemmè neng-neng ghâllu ju'-toju'. Jhâ' la abhâjâng-abhâjâng, jhâ' la ngajhi-ngajhi, jhâ' la roko'-roko' ghâllu. Pasèpa' ghâllu, kopi palèthèk. Dâri colo' ngokos, dâri èlong ngokos. Makè sètan tako' rowa. Tako'. Jhâ' can sètan, "Bu, jhâ' apa èkakan bâ polè engko'?" Embiyan, ghellâ' non, ghellâ' non, nyo'on sapora. Embiyan marè bhâjâng Isya. Pas lem-malem jâgâ. Embiyan makè ta' awiridhâ, makè ta' awiridhâ. Kor pas jâgâ embiyan. Pas sampè' embiyan ta' tèdung, dâteng sobbhu. Mandhi, men. Mandhi, ongghun. Orèng jâgâ malem nèka mandhi. Makè la ta' madâ' remma. Èngghi, nè. Sampèyan makè ta' bâdâ remma, jhâ' mèkkèr pan-napan, ya, orèng sabhârâng. Makè ta' madâ remma, bânnè rowa. Makè ta' wiridhâ, ya, rowa. Èngghi ghâllu. Allah kan turun ke langit bumi. Pas adhâbu Allah ca'èpon mon lem-malem, sepertiga malam terakhir. "Ayo, sapa sè atobhâdhâ, marè bherri'na tobat. Mara sè mènta hajat, marè bherri'na hajat." Kan ketika kita tidak tidur kan terlihat bahwa itu ada kita. Jhâ' sakèng yabsèn bâdâ, ro. Kor bânnè alako jhubâ'. A-TikTok. Antodus parapana TikTok. Ajâ' la dâ' remma la ko-roko'an ghâllu. Sambil melihat tanda kebesaran Allah. Si. Makè malèngnga ngètèk, nè. Tan malèng, jhâ' ma' jhâgâ malolo. Orèng apa? Pangaèngan ka Ki Hazin ghâllu. Ki Hazin nè bâdâ Ki Hazin Sentol. Sentol nè kadhâ mabu. Ki Hazin nè kan bi' orèng èkoca' mandhi. Bâdâ orèng acabi, "Sèngghi, Kè. Sampèyan andi' duwâna malèng dâ' remma sè ta' maso' ka roma?" "Oh, bâdâ, Cong. Bâdâ. Bâdâ, bâdâ." "Nyarè kan kaju jhârân, yâ, Na', èko." "Ayo, bâdâ remma, Kè, yâ?" "Tamanna salpaddu pa'-empa'. Pas tengnga'an polè." "Dâ' remma carana, yâ?" "Maca bismillahirrahmanirrahim 21 kalè, pas pakalowar copana, bâdâ, yâ, pas dhuli." "Oh, èngghi, Kè." Terros dhuli polè. Marè maca dhuli polè. "Kè, jhâ' pas neng-enneng, jârèya tako' kerrèng." "Kè, baca polè, dhuli polè." "Yâ ta' tèdung samalem." È dimma bâdâ malèng maso'? Mon la orèng lèng-lèngan. Ah. Ai. Yâ ta'. Iyâ. Ta' osa, jâ. Makè mènta du'a ka engko', mara mon dâ' iyâ. Yâ mon la orèng alèng-lèng, yâ. Roman rèya. Kan ngaju jhârân, bisa, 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 bisa. Pas tar seniman, wah, coba. Tako' amè', anu, kerrèng, yèn tarè polè bhântar seniman. Sapa maso' makè malèng? Bâdâ orèng aghuli, "Apa, Cong?" "Buru." Sè tanya'aghi, "Empèyan apa sè èkalako tar seniman?" "Ajhâ' nyopaè kan kaju jhârân." Udin kan kaju jhârân bân malèng ètebbhu', Pak. Arèya sè ta' matèdungan tar seniman. Ya, mon tèdung malolo. Kaulâ lambâ' andi' ghuru almarhum Ki Hasan Abdul Wahabi. Dhâbuna beliau, "Man katsura akluhu, katsura syarbuhu." Sapa orèng sè bânnya' ngakan, bânnya' ngènom. "Wa man katsura akluhu wa syarbuhu, katsura naumuhu." Sapa sè bânnya' ngakan, bânnya' ngènom, tèdung malolo. "Wa man katsura akluhu wa syarbuhu wa naumuhu, katsura lahmuhu." Sapa orèng sè ngakan, ngènom bânnya' bân bânnya' tèdung, ajâriyâ bhâkal bânnya' dhâghingnga. "Wa man katsura lahmuhu, dzubiha bis-sikkin." Sapa orèng sè bânnya' dhâghingnga, dhuli kakorban jârèya. Itu lho, Babi, nama, ghulâ ghi' enga'. Jadi, terus jhâ' ngakan. Duh, ya Allah. Ghulâ akan pindah ke tempat yang kedua. Demikian yang bisa saya sampaikan. Semoga banyak manfaatnya. Bân malar moghâ ajunan terros sehat. Bân malar moghâ terros ajunan terros èparèngè kekuatan iman bân Islam. Habib Abdullah Ba'ali bin Abdurrahman Ba'ali sudah datang. Mari kita dan kita dengarkan secara seksama. Semoga menjadi ilmu yang manfaat barokah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.